Nijang Karbenglong Hamrena Rong Sopialong District Legal Service Authority Mate DLSA Lapen Rong Asaratum Karbi Customary Law Aron Lapen CRPC IPC Aron Arsik Jitpen Pupuang Bong Klung Sayami Kang Nipon MLA Dorsing Rong Hanga Hemadung Head Mate Puloni Constituency ke Parlot Tarabasa Cooperative Lamps Election Mate Kili Kalong Bharatiya Janata Party Afan APSLC Ratchari Asongatum Kaparem Par Eprat Anpinlo Chief Minister Institutional Plantation Program Puatepi Enponsi Longnit Virisi Bhavana Long Thengpi Aklemke E Asai Kedengpon Nelebirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aphangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kaching Honarat Do Anaphan Kardom Nang Pajiriklo Kardom Tane Pini Abirta Non Angton Pen Arjikta Nijang Karbenglong Hamrena Rong Sopialong District Legal Service Authority Mate DLSA Lapen Rong Asaratum Karbi Customary Law Aron Lapen CRPC IPC Aron Arsik Jitpen Pupuang Bong Klung Sayami Kang Nipon Nija Khongponi Phai Krener Cap Urmi Arni Nijang Karbenglong Hamrena Rong Sopialong District Legal Service Authority Mate Thihek Pen DLSA Atum Chapatir Piponsi Karbi Rong Asaratum Aphan Pangrum Si Arsik Jitpen CRPC IPC Aron Rong Asaratum Kachini Kenang Sotpu Matharamsi Ongdung Rong Asar Ami Atum Aphan Pangrumpon Bangsa Mealong RD Dojot Pen Kachitong Dun Lake Deep Jyoti Hazarika Magistrate First Class Hamren Judicial Court Bronson Teron Convener Karbi Rongasar Ami Mate Thihek Pen KRAA Lapen Noyon Jyoti Chaudhary Kongchun Bang District Legal Service Authority Deep Jyoti Bora Office in Charge Hamren Police Station Lapen Chonghong Hanse Advocate Lapen Ongdung Rongasaratum RD Dojot Pen Chetong Dunsi Karbi Customary Law Aron Lapen CRPC IPC Aron Aputhak Arsik Jit Pen Chethan Timumami Ing Samjin Pen Pachun Pondo Procedure of law ini আমার গাঁওবুঢ়াখিনি যিখিনি আহিছে তেওঁলোকক আমি থেংক ইউ দিছোঁ তেওঁলোকে আমাৰ পাৰ্টিচিপেট কৰিছে আমাৰ এখন ছাকচেছ হৈছে গোটেইখিনি তেওঁলোকে ভালকৈ আমি ডিছকাশ্যন হৈছে আমাৰ মাজত আৰু সেইখিনি What is their reaction from the Gaonpura side? Actually, they all are very cordially and we discuss our thoughts, we shared our thoughts and everything is very well. Regarding Karbi customary law and regarding the basic procedure. Regarding basic procedure of law. The seminar is mainly on basic procedure of law. Pini La Liquor Service Authority Workshop along Rangli Chaudhary Akai Pen Nafasi Itum Ongdung Rong Sar Sumbanglo Apen Alangli Tum Gatana Tring Pen Isi Tum da Arjudun Padolo Lamsek Arjudun Lapen Jasmet Ke Litum Customary Law Patak Lapen Litum Lam Eri Jepang Don Patak Litum Kurisi Uni Palam Tan Litum Paklang Lo Lapen Alangli Tum La Saw Patak Panang Ana Reply na Piseta Litum Pen Kajitam Tedo La sila sa patak ilitum kadang net hurpak petiken tapi cundia pan akatura duji la si ilitum customary law poeta aron ilitum peklang non tekhe ba Jepang don long lei ba aron da ilitum peklang non tekhe bolong te akatura duji la si la katu ka ya patak si inupe ni isam penason ilitum lam thia di duno la pen lam thia patak ji hini ke lam klarong piseta ki ongdung thik along theke lam klarong pipetelo la sinilita khapre ke na tuma phan pachini thekela ansi patini chala Hamren Hasan School Law District Legal Service Authority Watumpen nilitum rongsar tum harang phalo mal bangso rongsar tum hanang pha athe pi bangala pohelo basic procedure of laws pusitu amase la bangso laws bangke nilitum rongsar tum okol customary law lechini chornai rapugali nilitum rongsar tum IPC aron apen CRPC aron nilitum chini nei tapan nilitum ame karmit horaphan koson se IPC CRPC aron pen nilitum kabisar lapen ke kapajok theima la hui ronanta chini nei punilitum rongsar tum phan tang pharo ba rongsar phan nang pangrum si District Legal Service Authority patum nilitum ha pini nang phal la salang litum anda chorolo la senilitum pini rongsar do anta Menang ana lamang ke IPC lapen CRPC aron ta nilitum chini polo lapen nekar bitul pan ta nilitum chetan ponthek po lasi non ke bangjia bangke nilitum rongsar tum anta sirok tok dopo lapen ke nilitum ajat punon rong rubolong kacing thura saya mo punon nilitum
kacing thura sai mo punot nilitum rong sar tum odun thi pen langdun po la pen nilitum RTI right to information act puta do la pen ke kona deong si keleng le pine do pote RTI jok pen nilitum rong sar tum chini aja kong do puanta nilitum han pidi nang than pon lo nilitum rong sar tum age pin pen ke chini dak lo pusi nilitum atheng no na pa chini lo Nanda Karbi customary low pen alang tum Pini la DLS tum pen ketan kachip prek ko dipila. oh dia se tum pen customary lo la so ka chiprek bang la pohelo pidi district legal service authority tum pen ka chip alang tum na ke thana bang ke la bang ke IPC la pen CRPC la pen ke judiciary act 2009 la bang so aron pen si Pini nang than pon la pen ke Karbi customary lo abang ke nilitum non sila bang so aron at bang ke papas pon la pen ke la bang ke non ke claim nang dolang mat la bang kalang itum sini ni data hela la sila bang ke PO pe si tum council CM EM MP tum si chiki pa me sala bang ke tum papas pon nang la si PD bang ke IPC CRPC aron sialang itum ni tum nang than pon nang ko La Karbi richo pen kang sai bom aron alam ko Pini ketan pon do man kapachidi pon. Karbi richo pinpo la pen habe rong saratum kang sai pon aron bang ke la sini li tum kai ta rong saratum Hong Kong lo je council pen CM tum EM MP tum la bang ke ha 1954 pen hala bang so aron pen ni tum non jakong nang piserangon la pen village court ani tum han non amat nang pachun piserangon holo hoi nang pachun pipe ajoine si piniani SP tum punon DC tum punon dak administrative tum punon piniani ta customary law do la pen la tum ka bisar aron ke lason aron pada alang li tum ni tum hanang chini ni dalo pen Karbi richo ka bisar ning kosom ta jakong la tum chini ni dalo amase la bang so aron bang Karbi along ka pathir klong dia phan bang ke non amat CM tum MP MLA tum chingki chingwai serak pen governor pen pachok serak pen nili tum la bang so aron abang nili tum han jakong na hodai nang po busi pinil nang tum ang no pen alang li tum han chuning ripon Nijang Kar Benglong Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun to Abirta non puthorang ton pen langitha MLA Dorsing Rong Hanga Hemadung Head Mate Puloni constituency ke Parlot Tarabasa cooperative LEMS election mate kili kalong Bharatiya Janata Party aphan APSLC Ratchari asong atum kaparem par eprat anpinlo Bharatiya Janata Party atum Kar Benglong Autonomous Council election along constituency inkoira throkta kache pahai thorlake chikloi jon sosechot ansi dolan Lasona para hut ke ramtang ja khongponi phai te thokarni Puloni constituency ke Parlot Tarabasa cooperative LEMS election ke par para hut ke Bharatiya Janata Party atum APSLC asong along kerem dun par e phatajok Bharatiya Janata Party asong tut morason si dokoklo Pinpur me Bangso cooperative LEMS along APSLC pen bangkre free chepate dunlo lasong bong pen bangke babang phatum chepahai dunlo I hurisi movement ke claim tanga bang phumate asong ja pola pen non malok All Party Hills Leaders Conference mate APSLC asongja tuma phan prata mealong abarsi ketheralam kaningja jok social media bithe anta kache thang klub asongja po mate Haura Ghat MLA Dorsing Rong Hang ahem thikup along amatsi Labangso Tarabasa cooperative LEMS election ke padopondo Inut MLA ahem thikup along amatsi opposition arideng kerem dun ke pare prada bangke MLA Dorsing Rong Hang ahem ber ahem thaka tumanta alang liphan ke troya bang ka dure ang theka sonsi mandatlo Inut MLA ahem adung hetla puson ki bihek election ke padopon along Bharatiya Janata Party aphan ke pahai thekte dat lake Puloni arar aphan MLA Dorsing Rong Hang aning kang samse mate aning kapang sam thekte ang theksi cheklang roklo pusi ongdung araratum chathandinti Halapu All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APSLC Ratchari asonga me phujai kathar kaning ja tengke Puloni constituency ke Parlot Tarabasa cooperative LEMS election ke momota phurkimo man popusi ningjepon Athe APSLC atum ke hai ke chengla ke Bangso cooperative LEMS election henlo pusi ningjepon Lapan halapu kongchun bangkaning ja tengke pining aning kan pen ke Tarabasa cooperative LEMS ke Parlo ke che aso atuma phanan ke ration card pen amen ing than lapo lapen ration card kelong dunde kiduk dat akar bia tuma phan ke ration card keron pachetang et poputa ningjepon Pini amay kibiyat heke dak Tarabasa and LEMS election atumi dolo asit ke kripli ang bong pen kep nilitum haider lo APSLC atu joy keep and haider lo la pen hala ki undun de chok atum ta bang kria tum ta
ong epic pensi alang litum ki undute chot la the non ke nitum ninga rong lo lamang so ke hai ke ni litum APHLC phan nge moral boost etan thang yang lo poisa le donation lakh nang epidu na teng lo alang litum dak claim na pen la so a message to ke Karbi Anglong district ni la pen NC Hills ta la ke le lap lo la so la si tum labang so aphan kachisik ajir ding oilang ni tum lam che than bom chotana lan seta chisik o epin seta inglong ara ta tum ni tum phan APHLC atum manzinon ke kroi lap lu la election tang det pen ka je plang ta mangu thoi mi election hu nai kroi dun de tum non hala tum BJP hai thu de man BJP mu ni tum si nili tum long na dun tu ke ki un e tum long si la pu yo je athema chini det lon ni tum non ke wang yilang an ke tum hai thor po ke cheng lo ni tum ke hai la pu yo doji lage ni tum je than bom lo lage ni tum je than bom lo along tin ta ili tum ma thakrang ge ma di inglong asu tum ma thakrang ili tum share nam dun nang ji share ta renew payment nang ji la share ge do tum si election ta thur long ji vote ta jok long ji la pen la alang li tum si la ration card pin ni akam an da claim er nahi kente an je $60 teng pulo tang te la share kin nam amta in long so tum si la nam chot long nang ji yo la lam ke la pen election an ta itum in long so si thur chot long nang ji vote ta in long so si pi chot long nang ji Sadang mai tek molong pinangan tumake nang tum nang simbedun dole bang don krisi bo na adon si don krisi ni tum long BJP pen Congress pen la pen ASDC pen nang simbedun do Sadang de penap lo bukulia lem long the election de hala bukulia lem along election apa nang le tum APHLC song ben bang an abang ku hasi la bang ni li chini unde bokulia CC atum sila chini ji dakta hedi la Pulonia CC atum si dak claim ni litum Pulonia la CC atum mansi responsibility pidat lo Jadi mana tu mai metu ngai tanpa re-election do nangji ku nang tum la KAC re-election solam putat ko ana hok la solam putat nang pachini la ke la tum ningje bere ti ma de half truth bolam hai silin lil ta la hai lam ningje ta tung ti very unnecessary a hok lo non ta rat long wang de lo ajak tum ma confuse nang dun kok thai lo meni sita a hok lam si ka nai mo de la si than de nang kok po tangka offer nang pilo halage rap tum chini lo deng dun de pu chini lo adun thu offer nang pilo nominated MSc nang pi phan party yong si cheuno la penang tum dak council long neta ingi po nang tum ingi rapet nang basalang libang offer nang pilo labang so alam ke alang ahok kaning je pu ke che admit hai nangi wi bola hedet ke alang kaning je vek ke ang hopen si bisaralam hak ok chuson lang ok chuson ok son pin thot mat next day like unwanted system unwanted substance plang det lapu bangali de han nehiru hut pima kaning je hala solam nanda record do mahatma gandhi hut pima kaning je la solam do abdul kalam pilo kaning je nonda record do samson sing ti pilo do han kaning je kang la record do kalima ahok lam kalang chet min nang ji yong si ahok lam further ka chining tung blotang te alang BJP workers do alang BJP workers along si alang methang masi phone nang call lo hadak ben si loudspeaker ben si alang li ne fan offer nang pilo lan dagalila ahem sorta ko loudspeaker pen alang tum workers a phone pen alang le tum record do lake scrutiny arni lo scrutiny blodang te 24 June arni 24 June arni around 3 PM to 5 PM la song bong call li tum tep long te lake long lok po people alang li pan thera karat ke che admit no he spoke out alang ning je det lo puchipuno people alang non che admit a hedet la nat la si nili tum ben kapat chubai polam galilo rat phan pamang hulam balilo rar phan chini neng busini tum than lo la zon dak taxi tum youngster tum dolang everyone mane itum youth tum political long ta career do kalima political long ta electoral politics long ta isia career mesen se samarun ajak tum lai ta career ka se samarin tum da do halai tum da pawang nang don't make them corrupted lai youth tum phan youngster tum phan tangka make pen independent pa cheplang pen
pressure group pache plang pen corrupted mind pache plang nang ni lasi tuliram rong hang ke hai phan mai pachini tu Sir, Ladakh Ethelam, Parnasiha Jong Popular District Committee, ASTC Youth Front, Maipu, La Angkong Indicator, Alangli Jail Kazang Nang, Alangli Personal Alam, Maputak Jail Kazang, Alangli Ankainok Pipu, Hopuni, Plaso Putak, angtong ti ake hai lake nil tuma party long non nil tum claim rapper lo aprang student hotame student politics long dane tum greater Guwahati Karbi student association long ta claim rapper lage hok lam senior lo nokbe kali kalang lake we don't want any other certificate nili ko an ma khai phan chapadu kun claim po dhonesor ong phar khai ko an malang li claim po la bangke tum certificate nangi pu la me thang da bile so kumane party pe la sonang comment nang recommend dun comments nang pudun lake we don't care at all nitum ma capacity pe ko an ma do nilitum lapan claim pon po lasi nilitum khai phan ma ke claim pon lapan nilitum kupini kenang ji abi dak pen thang ka nilitum kupini alle phan nilitum thang claim pon pe ase angtong ti ake hai non langke judicial along sidokok lo so nitum non ma ke comments bi contacted lo judicial bang insai po la song teng panang jok po sinilitum ning the pon ala ke nilitum non manang pudun tek thadal lo judicial approach nang kop pula Jordan pe MPSLC Songpen ke damtang MSC punon MLA punon MP punon hai helang boy phir sita me non Ladakh Tarabasa Lem Salong sit cap ke hai puthak an ning karong dolo sir lage ne tong ningarong pik hangjang lo pini son ke is a big moment for all of us APSLC ha 1960 sa hud ke claimason pini Ladakh Tarabasa alem salong kachapa hai tumangke isi role model lo busini to mathapon lo athema real asik schedule ka implementation ke cheng lo pini pen ke pumangke anthek lang pon lo out of 15 seat mathatha out of 15 seat 10 seat banedam high pon pamelo lapen another 3 seat budi 3 seat from BJP also they join our party Karbi Anglong Bolong Komaji Pen Rajesh Ronghang report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun to Abirta non puthorang ton pen langitha Chief Minister Institutional Plantation Program Puatepi and Ponsi Longnit Bidisi Bhavana Long Thengpi Aklem ke asai kedengpon Lakhain koi singhason habaralong tini ja khongponi phai klener keparni ada por phai ner kepa por malom pen Longnit Bidisi Bhavana Long Chief Minister Institutional Plantation Program kedengpon Bangsolong aluhiaman pen kasitong dun lake singhason local MSC Amor Singh Tiso chetong dun si thengpi aklem so ke asai pangchen pono Lason si bangso thengpi aklem ke asai along BLCC Chairman Lawrence Rongpi BDC Chairman Kensing Bay Mondol Committee ame phu Purni Medhi Kongchon Bang Lawrence Ronghang Dunmei phu Omar Hanse Lumbajong Development Block Accountant Daniel Timung Meji Ingleng Assistant Video Lumbajong Development Block Langsum Appear Development Block Video Konoklota Teronpi Assistant Video Monjulota Deka Atum Chetong Dun Pen Ingsamjin Mesen Pen Thengpi Aklim ke asai Pachun Pono Karbi Anglong Manja Pen Momita Timung Pi report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun to Abirta non puthorang ton pen langitha Neudarta Plikebra isi Longsing terang ningkan ke thomso se ame ka chechar chedera jok se ka chelangji aphanpura kerap ka chohang Pirthe along emegjong se awe plotang te kisung thedung binong Lapen Pirthe kedodun pakejoy binong sonthotsi nijang Karbi Anglong lakha Sirkep Amreng constituency ke parlo Jirikendeng police station ke parlo Mirjeng Langso Sangbar terang arong amekar Longsing terang sar ingtang chit choklem chodam ingtang chit lang Arta ningkan Plikebra isi anvetlang bon sitame alangli ningkan ke thoman bagdolo amek ka wepen kedang lok ason akeso kacholong ajo se kachelang mobesi kaningri hemme thang atangka mate wo bi phak chejor lap pen se chelang en no bon ta keso ke mimeda ajok kisung chetong nang koklo
Sita nonanta majok ratchari asongta nang humri avelang lasi kedobong Bharatiya Janata Party mate team Karbi Anglong ratchari asong ning ke menai lapen Karbi akhe phan kaching honnei ratchari asong plotangte Bharatiya Janata Party asong hindo lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke the kiding kacharia bang phubang phia tuma pha se kachelang ji aphan pura prabjin pen kerap kapajir ji aphan longsing terang ahin pen kachuning ri parpon nang nona matana megi char che pin ba char che pin pin oblu thana char che da ante nang tum hem across ke doan pen se chilang lo ma chilang imu da than su da ro we yat ta we ke sita han su ge yor pen yat sta se ke chilang lo ante nang limen ke than thatte limen ke long sing terang konเป็นลอลาซัวกิสุหนังกระจุลงกันแต่ ning kan kit hom lo เหมือนกันกิทอมในการกิทอมเป็นมายกปาร์ตี้สิตาหนังพันนักเราก็แบบปินล่างมา pin la เป็นโน้นนั่งละโน้นก็ดูบอม KCC ทีมการเบี่ยงลงพันกปีโลนั่งหินเป็นกับฟินิ่งรี นี่ที่แม่ที่นี่ที่ยันในหลังใช้ก็ต้นแต่ละนั่นนี่ที่ถีบเบงเต้าแวะไอ้เนี่ยมิกที่ชาร์จหลานเนี่ยพาร์ลากาจุกี้มาคือเนรัยชิตายังกลุ่มรูปพ่อสะดุฮัลลับเป็นไงที่เที่ยวปินเลยเบงทางแต่จุดใกล้มันปินแล้วแก แล้วมันเนี่ยปินแล้วนั่งการนี่ทำมาอยู่เสร็จแล้วจะล้างอุโลNews Desk report Biswanath Karbi line Tangde Pini prime time Abirta la ampen si kang tonik lo Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thakme